لە ڕۆژگاری کۆڕۆنا جیهانمان وێک هاتەوە کونجێ زەوی لەژێر سەنجی خەم ژوورێ لە تەنهایی خەونەکانمان تێدا دەنێژین. Au temps du corona, notre monde se comprima en une petite parcelle de terre où la peine s'affaire, une chambre brève où nous avons enterré nos rêves. باگوێ ڕادێرین هاوڕێم لە دەرگای ژوورە تەنهاکانەوە دەنجی ئازارێکی شین دەبیستم دەشێن وزەی مناڵێ ئاهی جەستەی ژنێ یا هی گۆی زەوی بێ کە وەک پرتەقاڵێکی شین بێباکانە لەتمان کرد تۆ کەشمان توور هەڵدا و لە زەمینێکدا ڕوا لە فۆرمی ڤایرۆسێکدا کە بوو بە قەدەری هەموومان. Devant les portes solitaires, j'entends une voix, une douleur pourpre, comme les sanglots d'un enfant, les lamentations d'une femme ou le cri de la planète. Une orange bleue qu'insouciants nous avons tranchée pour en balancer les pépins vers un terrain lointain. Une fois germés, ils ont pris la forme d'un virus qui est devenu notre destin. لەژێر پێیەکانماندا گۆی زەوی شین هەڵگەڕا شینایی و شین لە بازنەی پێکەوەییدا سامێک بەسەرمدا ڕژا من خۆم وێکهێناوە بە ئەندازەی بێدەنجی هاوارێ ژیان ژان دەیگرێ. Sous nos pieds, la terre a enflé. La flore s'est racornie. Un cri a surgi. Au sein de nos étreintes ont commencé mes craintes. En ce terrible instant, comme en accouchant, la vie s'est mise à saigner. سرم بۆتە هێلانە پڕ لە بێچوەخەون کاتێک کۆڤید هەڵی کرد تەماشام بوو بە ڕێگایەکی دوور بە ئاراستەی وڕێنەیەک چەشنی عشق وێران. Ma tête était un nid de rêves naissants emplis. Quand le Covid les a accaparés, ma vision s'est troublée pour s'étirer comme une route solitaire vers l'amour stérile d'une autre ère. ئەوە جارانی من بوو لە پەنای تۆدا پەڕی ڕەنگم دەردەکرد پەنجەکانم وەک مۆم دادەگیرسان ئاڵ ئاڵ دەچوومەوە و بێباکانە بەرەو تۆ هەنگاوم دەنا. Dans une vie antérieure, je m'épanouissais dans ton ombre. Mes doigts s'illuminaient, je brillais comme une chandelle, voguant en silence sous ton aile. لەناو پانتایی ئێستادا وێڵم بە دوای قومێ سۆزدا ڕوخسارم داچۆڕا من بووم بە دوو لەتەوە هاوڕێم لە تێکم هی تۆیە ئەوی ترم غەرقی ترس. Quand vient le soir, assoiffé de gouttes d'espoir, la peau ridée, mon corps en deux parties est scindé. Une portion pour toi et l'autre habitée par l'effroi. لە گۆشەگیریدا دەنوشتێمەوە بیر لە جارانی خۆم دەکەمەوە لە کلیۆپاترا کە چوو بۆ ژوانی سێزار کاتێ باڵەکانم لێکدا ئەفسوس مارێکی ڕەش لە دامێنم ئاڵا. Esselée, je me love dans d'anciennes pensées où Cléopâtre est sur le point de rencontrer César, tandis que j'étendais mes ailes, hélas, un serpent noir s'en mêle dans mes jambes.
جەستەم بوو بە ئاوازێکی غەمگین ڕۆحیشم باڵندەیەکی دیلکراو لەناو وشکەڵانی ڕۆژەکان خۆمان بەڕایەڵەکانی زەمن هەڵدەواسین و حکایەتە کۆنەکان بەیاد دەکەین. Mon corps est une mélodie bleue, mon esprit un oiseau en cage. Nous marchons à travers les jours arides, en compagnie de contes anciens, où s'échappent nos âmes. مێژووم لە کۆڵمنا ڕەنگاڵە ئاسا بە هێواشی هەنگاومنا سرم بوو بە قەفەس و ڕۆحی گەمارۆدا. Je porte sur le dos de l'histoire le fardeau. Je me suis métamorphosé, mon ami. Devenu un simple insecte, j'avance, circonspecte, la tête en pierre transmutée, je traîne mes os brisés. لەسەر کۆسپەی پێکەوەی قژی ئومێدم دادەهێنا کاتێ بێباچی هەڵی کرد ڕق کۆڤید ئاسا چرۆی کرد وەک توش بوو بە پەتا چاوەکانم هەڵوەرین سەر تاپام داچرۆسا. Sur les pas de la compassion, j'ai tressé les cheveux de l'espérance, dans le brouillard de l'indifférence. La haine n'était pas de reste, comme frappé par la peste, mes yeux sont tombés à mes pieds. Tout mon être effacé. دڵم داخورپا شانەکانم سڕ بوون دەستەکانم شۆڕ و ناوچەوانم شین هەڵگەڕا جونگەکانم ڕق نیگام وەک ڕووبار داکشا من مەسخ بووم هاوڕێم وەک عیشق لە سەردەمی کۆڕۆنا. Mon cœur est naufragé. Mes bras, en succombant à la honte, attirent ma tête au tréfonds. Mes mains comptent la rage de l'aube qui se meurt, rage contre la lumière qui sombre, en ces temps où règnent les ombres. لە سووتێکی زەمن سرم خستە سەر ئەژنۆی ژیان ڕۆژەکان زەرد هەڵگەڕان ئەوە گەڵا ڕێزان نەبوو سەفەرێک بوو بەناو خود بۆ گەیشتن بە عیرفان. Puis je me suis levée dans un coin du temps, la tête sur les genoux, le cœur lourd. Mes jours se sont fanés. Ce n'est pourtant pas l'automne, mais un voyage à travers soi en quête de lumière. کە ئارەزوم تەکانیدا سرم بوو بە ئەستێرە دەستەکانم وەک کەمانجە کەوتنە ژەنینی مۆسیقا ئینجا چاوەکانم لێک ناو بە نەرمی کەوتمە سەما. Quand le désir a coulé, ma tête, comme la lune, a brillé. Mes doigts, tels les cordes du violon, ont joué un déchirant bourdon. J'ai fermé les yeux pour une tendre échappée dans ma transe. کە لە ئاوێنەکە دەرچووم سرم لە باوەش دەگرم بە پێخاوسی ئەو خاکە بەردی نەدەبڕم تا ناو کونجی تەنهایی ڕادەکەم چێ دڵێ لەوێ بەخۆم ناگەم. Laissant là le miroir, je garde la tête haute pour courir pieds nus à travers cette terre déchirée. Qui sait, dans cette solitude, je pourrais me rencontrer. لەم گەشتەدا لەوانەیە بکەوم بە تەلبەن گەمارۆ بدرێم یا وەک گوناهبار سرم بتاشن و شار بەدەر بکرێم تاک و تەراشە قۆڵ دەدەم پڕ بە ناخ هاوار دەکەم سەوڵی ئازادی لێ دەدەم. Dans ce voyage, je pourrais m'écrouler, m'entourer de barbelés, ou telle une fille pécheresse, tête rasée, être rejetée par la ville,
Seul, je pataugerai, défiant leurs vagues, je lancerai mon cri primitif, puis nagerai vers la liberté. لەم گەشتە قەدەریە دەشێت جەستە هەڵتەچێ سرم پشتا و پشت وەرگەڕێ و لەسەر سینیەک پێشکەش بکرێ کاتێ دەستەکانم هەڵدەبڕم پەنجەکانم دەبنە مۆم و ڕۆحم دادەگیرسێ. Dans ce voyage fatal, tout mon être tremblerait, ma tête sur un plateau offrirait mon regard flamboyant. Je tendrai les bras pour que mes doigts deviennent chandelles et illuminent mon chemin. سرم غەرقی شەو دەبێ سەنگێکی قورس کە دەکەوێ لە بری خنکان لە ژێر پای نەرمی ماسیەکان چرۆ دەکەم دەبمە باخچە لە ناخی ئۆقیانوسەکان. Ma tête se noie loin de la lumière comme une pierre. Elle atteint les profondeurs sans sombrer dans le malheur. Elle fleurit à foison et sous les douces nageoires des poissons, elle se plisse en un jardin d'abysses. اینجا من هەڵدەستمەوە چەشنی هێڵێکی باریک بە دەوری خۆمدا دەسووڕێمەوە وەک دەروێش دەبمە هێمای ڕۆشناییەک ڕێنەکان دەبڕم و شکۆمەندانە لە ئاسۆ نزیک دەبمەوە. Tandis que je me lève, une ligne fine s'enroule autour de moi. Comme un derviche tourneur, je déserte l'illusion de l'amour. Illuminé, je m'approche de l'horizon avec grâce. بەناو ئاوێنەدا گوزەر دەکەم ئەو خوودە جێ دەهێڵم کە جارانی من بوو لەو تەنە نزیک دەبمەوە کە وەک مانگ لە هەموو ئاوێکدا دەدرەوشێتەوە من لێرە و ئێستادا جێگیر دەبم. Je traverse le miroir et me défais de mon moi d'autrefois pour rejoindre celui qui brille comme la lune se reflétant dans toutes les eaux. Puis je m'ancre dans l'ici et maintenant. بورکانێک هەڵسا ئەوە ڕۆحی ئێمەیە هاوڕێم لە ناو بەردی هەسارێک هاوار دەکا کاتێدا دەبارێ لەسەر دیواری ئەشکەوتەکان ئەلفوبێی سروشت ڕاوە دەکا اینجا لە جوڵەیەکی هیرۆگلیفیدا سڵاو لە جوانی دەکا. Là-haut, dans le lointain, un volcan est entré en éruption. C'était notre âme, mon ami, qui hurlait à l'intérieur de la roche. Et lorsque la lave a ruisselé sur les murs des cavernes, elle y grava l'alphabet de la nature, puis dans un geste hiéroglyphique, célébra la beauté